Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Figura polítika portugés hatudu alta espetativa ba kooperasaun entre Xina ho Portugal, hafoin Prezidente Xina halo vizita ofisiál durante loron rua iha Lisboa. Figura polítika portugés hatudu sira-nia alta espetativa relasiona ho vizita Prezidente Xina ne'ebé sei hala'o durante loron rua iha Portugal. Tuir eis-governadór Makau Vasco Joaquim Rosa Vieira katak, prezensa Xefe Estadu Xina, Xi Jinping, iha Portugal importante tebes tanba relasaun amizade entre nasaun rua akontese kleur ona. Eu acho que a visita do presidente Xi Jinping a Portugal é muito importante. Portugal e a China conhecem-se bem, uma longa história de harmonia, de cooperação, de entendimento entre os nossos grandes povos. E isso é uma base segura para poder desenvolver melhores esquemas e sistemas de cooperação. Vieira mós akresenta katak vizita ne'e sei lori oportunidade kooperasaun barak liután entre rai rua, hafoin Xina propós inisiativa Belt and Road, tanba Portugal iha lokalizasaun jeográfika, infraestrutura no kapasidade ne'ebé di'ak. Há muitos aspectos em que pode-se aprofundar a cooperação entre Portugal e a China. A China desenvolveu este projeto de longo prazo de One Belt, One Road, e acho que Portugal, pela sua localização geográfica, pelas infraestruturas que tem, pela sua capacidade de ser porta de entendimento e de cooperação e de plataforma com outras regiões e outros povos, acho que há um grande leque de atividades e setores que podem ser desenvolvidos. E estou certo que esses propósitos vão ser concretizados. Iha sorin seluk, deputadu Hugo Costa hateten vizita ne'e espesiál tebes ba rai rua, hodi fortalese kooperasaun ekonómika no kulturál. A visita do senhor Presidente da República Popular da China a Portugal é muito importante para o nosso país. É o reconhecimento também da importância para a China também de Portugal e é um enorme gosto receber o senhor Presidente da República da China no nosso país. E quer do ponto de vista económico, quer do ponto de vista cultural, acreditamos que a visita só pode trazer boas notícias. Xina ho Portugal aproveita oportunidade ne'e atu asina memorandu entendimentu kona-ba kooperasaun Belt and Road, hodi aprofunda kooperasaun iha ámbitu BRI no atu fasilita konektividade. Iha tinan oin nasaun rua sei selebra tinan 40 estabelesimentu lasus diplomátiku, ne'ebé sei sai hanesan pontu partida istórika foun, hodi promove kooperasaun no loke kapítulu foun ba dezenvolvimentu relasaun entre Pekin ho Lisboa. Vizita Prezidente Xina iha Portugal tanba hetan konvite husi Prezidente Marcelo Rebelo de Sousa. Ajénsia Refujiadu ONU repatria sidadaun Mosambike 300 husi Malawi. Ema hirak ne'e refujia ba Malawi tanba konflitu militár ne'ebé akontese iha tinan 2015. Entre memória funu ne'ebé akontese durante tinan tolu, rezulta sidadaun Mosambike 300 refujia ba Malawi. Hafoin situasaun seguransa hahú normaliza, Ajénsia ONU Asuntu Refujiadu servisu hamutuk ho autoridade Malawi repatria sidadaun hirak ne'e, hodi halo fali moris foun iha provínsia Tete, sentru Mosambike. Maske kontente fila ba rai moris fatin, maibé eis-refujiadu sei halerik nafatin tanba folin alimentus ne'ebé karu. Tanba ne'e, sira laran metin de'it ba to'os hodi sustenta família. Lúcia José diz que está feliz, mas queixa-se do preço dos alimentos e espera que os campos de cultivo ajudem a família a sobreviver. Eis-refujiadu seluk haktuir katak nia presiza harii fali uma foun hodi abriga membru família na'in 11. Fátima Nikis encontrou a casa destruída e agora tem de construir à mão uma nova casa para os 11 membros da família. Nada parece ser fácil, seja ter comida ou ter um abrigo. Comodidades que estes refugiados tinham no Malawi. Mas dizem que o apelo para regressar à terra natal foi maior. Mesmo que Ndande, o nome desta aldeia, não tenha muito para oferecer. Ema hirak ne'e mós kontinua husu apoiu ba autoridade lokál hodi kombate númeru hamlaha, tanba sira la iha alimentu sufisiente hodi kontinua hala'o moris. Teacher José diz que era amargo continuar no campo de refugiados no Malawi, sabendo que Moçambique já estava em paz. Mas agora diz que todos precisam de apoio local para matar a fome e para se reerguerem. Funu ne'e halo sira fahe malu ho família. Tanba ne'e repatriasaun ne'e hanesan momentu emosionál hodi hasoru malu fali ho família. Tomás Luís fala dos reencontros. A guerra entre o governo e a oposição em Moçambique separou famílias e diz que agora há muita emoção nos reencontros. Konflitu militár ne'ebé akontese iha Mosambike hafoin tiroteiu entre governu ho Brasu Armadu Rezisténsia Nasionál Mosambikana, ka RENAMO. Konflitu ne'ebé akontese iha tinan 2014 no 2015 rezulta ema rihun resin halai ba nasaun viziñu. Imigrantes xineses iha Portugal halo investimentu iha setór imobiliáriu no apresia ho bakalhau, sardiña no vinho do Porto. Família xineza ne'ebé hela kleur iha Lisboa durante dékada haat hateten, nia buka hela oportunidade negósiu hodi investe iha área imobiliária. Xineza hirak-ne'e gosta tebes hahán no tua Portu nian, no sira mós konsidera ema Portugal mesak amigavel no simpátika. Todo chinês fica feliz e contente. China reformados, quando nem trabalha, já não tem nada a fazer, vai passear. Passear. Entretantu, nia la'en-kaben ne'ebé hanesan mós turista haktuir katak, povu portugés nu'udar ema ne'ebé di'ak no simpátiku kompara ho nasaun seluk. 我们非常乐意。 Tá a dizer que o visto gold, também os chineses estão muito interessados nisso e depois também eles vieram para o Porto. Família xineza ne'e imigra ba Portugal iha tinan 1978, no atualmente iha oan-feto rua ne'ebé moris iha Portugal no formada iha área médika, no oan-mane ida frekuenta hela ensinu portugés. Família hirak-ne'e mós konsidera katak iha tempu agora ne'e ema Xina fasil atu ba Portugal, tanba Pekin agora aberta no iha osan barak atu pasiar. Imigrante xineza ne'e sente kontente tanba governu Portugal haree sira ho di'ak no la halo diskriminasaun. Primeira-Ministra Reinu Unidu husu ba Prínsipe Arábia Saudita atu prosesa kazu asasinatu jornalista Jamal Khashoggi. Primeira-Ministra británika Theresa May ko'alia ho Prínsipe Erdeiru Arábia Saudita Mohammed bin Salman tenke foti medida atu evita hahalok repetisaun insidente hanesan asasinatu ba jornalista Jamal Khashoggi. Xefe governu reforsa importánsia hodi garante katak sira ne'ebé responsabiliza ba asasinatu Jamal Khashoggi husu atu responsabiliza, no Arábia Saudita foti medida forte atu bele konstrui konfiansa husi insidente ne'e atu labele akontese tan iha futuru. Informasaun ne'e hato'o husi gabinete Primeira-Ministra Theresa May, wainhira hasoru malu ho Prínsipe Erdeiru Mohammed bin Salman iha Simeira G20, Buenos Aires, Argentina. Asasinatu ba Jamal Khashoggi nu'udar kolunista Washington Post iha fulan kotuk iha konsuladu Saudita Istambul hodi hafraku lasu entre Arábia Saudita ho Osidente, no prejudika mós imajen Prínsipe Erdeiru Mohammed iha mundu internasionál, maske Arábia Saudita hateten Prínsipe Erdeiru la iha koñesimentu antes kazu asasinatu hasoru Jamal Khashoggi. Líder separatista katalan ne'ebé hetan prezu halo greve hodi protesta kontra tratamentu tribunál españól. Líder separatista katalan na'in-rua ne'ebé hein hela julgamentu relasiona ho sira-nia papél ba kampaña independénsia Kataluña hodi haketak an husi España halo asaun greve hamlaha hodi kontra tratamentu ne'ebé halo husi tribunál españól. Jordi Sànchez no Jordi Turull halo deklarasaun konjunta katak sira na'in-rua lakohi han hodi protesta fallansu tribunál españól ne'ebé seidauk prosesa sira-nia kazu. Entretantu, advogadu informa katak nia kliente deside halo greve hodi la han hanesan úniku protestu ne'ebé rekluzu sira livre atu halo asaun protestu. Hafoin Kataluña deklara independénsia iha tinan kotuk, Madrid asume kontrole diretu ba rejiaun refere hodi kondena líder na'in-rua tanba deskonfia uza fundu públiku no halo revolta hasoru autoridade lokál. Atualmente, líder separatista na'in-sia mak detein hela iha prizaun hodi hein prosesu julgamentu. Relasiona ho kazu ne'e, Prezidente katalan Quim Torra manda mensajen apoia hodi deklara katak solusaun di'ak mak prosesu julgamentu ne'e realiza iha nasaun seluk kompara ho españól. Maske hetan akuzasaun husi tribunál españól, maibé rekluzu sira-ne'e iha posibilidade sei absolvidu husi Tribunál Direitus Umanus Europeu. Komunidade São Paulo, Brazil, husik balaun rihun resin ho kór mean ba lalehan, hanesan símbolu hodi selebra Loron Mundiál HIV/SIDA. Diretór Laboratóriu Omílio Ribas hamutuk ho komunidade husik balaun rihun resin ho kór mean, Hanesan símbolu hodi selebra Loron Mundiál HIV/SIDA iha São Paulo, Brazil, balaun ho kór mean rihun resin hakerek ho liafuan "Uma escolha muda sua vida para sempre, usa camisinha", lansa ho objetivu hodi komemora Loron Mundiál ba HIV/SIDA. Tuir Diretór Laboratóriu Emílio Ribas, Luis Carlos, katak sira rejista ona kazu foun barak liu mak HIV/SIDA. A gente vê um incremento, um aumento do número de portadores, de casos novos, diagnósticos novos, tanto na comunidade LGBT e também em mulheres, né? Então é uma preocupação nossa que nós trouxemos hoje para a mesa de discussão que nós tivemos agora há pouco, a discussão sobre como melhorar essa comunicação, no sentido de que a gente pudesse impedir o avanço do HIV. Moras HIV/SIDA hanesan vírus ne'ebé bele hada'et husi ema ida ba ema seluk liuhusi relasaun seksuál, daun ka raan no seluk tan. Loron Mundiál Moras HIV/SIDA monu iha loron 1 fulan Dezembru, hanesan eventu anuál boot ba nasaun hotu iha mundu atu selebra loron importante ne'e. Eis-prezidente Estadus Unidus ba dala 41, George Herbert Walker Bush, mate ho idade 94. George Herbert Walker Bush mak prezidente Estadus Unidus ba dala 41 ne'ebé asume podér iha tinan 1989 to'o tinan 1993. Antes asume kargu ne'e, nia kaer pasta nu'udar membru Kongresu Texas, embaixadór Estadus Unidus ba ONU, líder nasionál Partidu Republikanu, xefe ligasaun Estadus Unidus ba Repúblika Populár Xina, no mós diretór CIA. Mandatu Prezidente Bush dominadu iha polítika esterna, liuliu polítika ne'ebé konsege hamonu komunizmu iha Europa Orientál, inklui invazaun ba líder Irak Saddam Hussein iha Kuwait, ne'ebé akontese iha tinan 1990. Durante Funu Mundiál Daruak, nia nu'udar pilotu aviaun funu ne'ebé hetan tiru husi militár japonés iha Setembru tinan 1944, bainhira tenta realiza atake bomba ba Japaun. Maske iha tempu ne'ebá nia popularidade sa'e to'o pursentu 90, maibé iha eleisaun prezidensiál tinan 1992 nia lakon ho Bill Clinton. Iha tinan hirak ikus ne'e Bush nia kondisaun saúde la saudavel, maibé nia sei kontinua halo aprezentasaun iha públiku. Iha fulan Abríl liubá Bush baixa iha ospitál tanba sofre infesaun raan. Bush hakotu nia iis ba dala ikus hafoin nia feen-kaben mate iha fulan 7 liubá. Bush mate hodi husik hela oan-na'in neen, bei-oan 18, bisnetus ualu no maun na'in rua. Bush nu'udar aman husi eis-prezidente Estadus Unidus ba dala 43, George W. Bush, no governadór Flórida, Jeb Bush. Serimónia funerál eis-prezidente ne'e lori ho komboiu husi Boston ba Biblioteka Prezidensiál iha Texas, no kontinua ba haloot iha Katedrál Nasionál Washington. Nia hakoi hamutuk ho nia feen ne'ebé mate iha fulan 7 liubá, no mós ho nia oan-feto Robin ne'ebé mate iha tinan 1953. Nasoins Unidas husu ba koligasaun Arábia Saudita no grupu Houthi realiza sesar-fogu hodi hakotu krize umanitária ne'ebé akontese iha Yemen. Xefe asisténsia ONU husu atu realiza sesar-fogu iha portu Hodeida, atu nune'e bele loke dalan ba ajuda umanitária internasionál hodi fó tulun ba populasaun Yemen. Subsekretáriu Jerál ONU ko'alia asuntu ne'e bainhira halo vizita ba Arábia Saudita hodi partisipa iha Komité Ekonómiku Kuartetu ne'ebé realiza iha kapitál Riyadh. The United Nations has offered to play a strong Nasoins Unidas oferese atu dezempeña papél ida ne'ebé forte liu iha operasaun supervizaun iha portu Hodeida no infraestrutura importante sira seluk hodi apoia operasaun. Iha parte sira hotu tenke konkorda atu ita bele dezempeña papél ida-ne'e. Ha'u hein katak ema hotu bele konkorda ho akordu ida-ne'e, tanba iha portu barak, rai no tasi liuhusi apoiu ne'ebé to'o iha Yemen no Hodeida ne'ebé importante liu mak alimentasaun, kombustivel no ai-moruk. Hodeida is the most important for food and fuel and medicine. Komité Ekonómiku Kuartetu ne'ebé harii iha fin tinan 2016 ho objetivu atu ajuda populasaun Yemen liga ho krize ekonómika no kondisaun moris ne'ebé la saudavel. Relasiona ho krize umanitária ne'e, iha semana kotuk Arábia Saudita no Emiradus Árabes Unidus lansa ona inisiativa ida liuhusi projetu Imdad hodi oferese ajuda umanitária ho valór dolar amerikanu millaun 500. Partisipa iha sorumutu ne'e reprezentante husi Arábia Saudita, Emiradus Árabes Unidus, Estadus Unidus Amérika no Reinu Unidu. Inklui Lowcock ho Liz Grant, koordenadora rezidénsia ONU nian iha Yemen. Polísia Fransa detein manifestante 400 resin relasiona ho protestu kontra folin kombustivel. Polísia Fransa frustradu ho atitude manifestante ne'ebé transforma kapitál Paris sai sentru krime, hafoin ema hirak ne'e sunu kareta 12 butik no uma luxu privadu balun. 412 personnes ont été. Ema hamutuk 412 mak horisehik polísia kaer iha kapitál. Ne'e hanesan buat ne'ebé mak ha'u nunka haree antes iha última dékada, pelumenus hanesan ne'e. Dans les dernières décennies. Manifestasaun ne'e mosu hanesan reasaun ida hodi kontra aumentu impostu no kombustivel. Asaun ne'e hanesan teste ida ba Prezidente Emmanuel Macron hodi manán fila fali konfiansa públiku nian iha momentu ne'ebé nia tenta atu halo reforma ba ekonomia interna. Prezidente Macron informa ona ba Primeiru-Ministru halo enkontru ho líder polítiku no manifestante atu buka solusaun atu hapara protestu hirak ne'ebé maka akontese iha Paris. Papa Francisco ho Prezidente Palestina diskute prosesu reimplementasaun pás entre Palestina ho Israel. Desde janeiru tinan 2016. Hafoin enkontru, Mahmoud Abbas entrega imajen Jerusalém Antiga ba Papa Francisco, enkuantu Papa fó prezente medalla ne'ebé reprezenta Basílica de São Pedro, ne'ebé harii iha tinan 1600 liubá. Grupu migrante husi Amérika Sentrál halo greve iha fronteira entre Méxiku ho Estadus Unidus. Greve ne'e ho objetivu atu husu ba Estadus Unidus aprova ba sira-nia pedidu azilu. Asaun greve ne'ebé halo husi migrante hodi la han durante loron tolu to'o haat, hanesan forma ida atu dada Estadus Unidus nia atensaun ba sira-nia problema, liuliu pedidu azilu. So the ceremony that occurred here a moment ago was Serimónia ne'ebé hala'o iha loron hirak liubá, kuaze grevista na'in hitu mak hamlaha tanba la han durante loron tolu ho balu no to'o loron haat. Maibé ha'u depende ba ema ne'e. Ho asaun koletivu ne'e, ami deside katak ema ida labele han másimu ne'e loron haat. Ami lakohi koloka ami-nia ema tama iha perigu em termos de saúde. Espesialmente hafoin pasa ona fulan ida ho balu, fulan rua hodi la'o ho má nutrisaun, entaun serimónia ne'e atu transmite ezekusaun greve hamlaha ba ema seluk. That carrying of the hunger strike to other people. Entretantu, migrante ida husi Honduras haktuir katak, ba Estadus Unidus hanesan mehi ida hodi sustenta ekonomia família. Pues siempre he tenido ese sueño de llegar a Ha'u iha mehi atu ba Estadus Unidus. Ha'u hatene katak moris iha ne'ebá susar. La'ós hanesan buat ne'ebé ema ko'alia. Ita bá iha ne'ebá atu servisu. Ha'u hakarak fó moris ne'ebé di'ak ba ha'u-nia oan ne'ebé sei tinan 10 no mós ba ha'u-nia família. Tengo un hijo de 10 años y a mi familia. Maioria família migrante hirak ne'e mai husi Honduras ne'ebé sofre ba violénsia no krime husi ganges ne'ebé akontese iha sira-nia nasaun, hodi difikulta ekonomia família. Tanba ne'e ema hirak ne'e deside halo karavana husi Amérika Sentrál ba Estadus Unidus hodi hetan oportunidade servisu no hadi'a moris. Maske nune'e, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump akuza imigrante hirak ne'e hanesan invazaun. Trump ordena forsa rihun resin ba área fronteira Tijuana hodi asegura soberania Estadus Unidus. Washington mós husu ba Méxiku atu deporta imigrante hirak ne'e ba Amérika Sentrál. Estadus Unidus fó ultimatu loron 60 ba Rúsia atu kumpre tratadu kontrolu arma nukleár. Estadus Unidus fó sai ultimatu ne'e iha loron 4 fulan ne'e, hafoin deskobre violasaun balu kontra tratadu kontrolu arma nukleár ne'ebé halo husi Rúsia. Sekretáriu Estadus Unidus Mike Pompeo hato'o ultimatu ne'e durante reuniaun ho diplomata no líderes membru NATO iha Bruxelas. Iha enkontru refere, Alemaña fó presaun ba Ministru Negósiu Estranjeiru Estadus Unidus Mike Pompeo atu hala'o diplomasia ikus, molok Washington retira husi Akordu Intermediate Range Nuclear Force, ka INF, tinan 1987. Saida Estadus Unidus deskonfia sei hamosu kompetisaun arma foun iha Europa. In light of these facts, the United States Husi faktu hirak ne'e, ohin Estadus Unidus deklara katak Rúsia halo violasaun materiál husi tratadu forsa nukleár ho alkanse intermediáriu, no suspende ona ami-nia obrigasaun efetivu iha loron 60, exetu bainhira Rúsia fila hikas atu kumpre totalmente no bele verifika. Full and verifiable compliance. Iha biban ne'e, Ministru Relasaun Exteriór husi nasaun membru NATO konkorda no deklara formalmente katak Rúsia halo duni violasaun materiál ba tratadu forsa nukleár. Rúsia nega kualkér empreendimentu mísil terrestre alkanse intermédiu ho kapasidade atu lori ogivas nukleár sira no atinje sidade Europa sira ho lalais. Sekretáriu-Jerál NATO hateten, sei iha mobilizasaun diplomátika intensa hodi tenta konvense Rúsia atu deziste husi akuzasaun Mike Pompeo. It's up to Russia now to preserve the INF Treaty. Ne'e depende ba Rúsia atu prezerva tratadu INF. Sira iha biban ikus atu hatudu no demonstra ho maneira verifikavel ne'ebé hakesi ho tratadu. Maibé ami mós tenke preparadu ba mundu ida ne'ebé la ho tratadu. Ida-ne'e mak ita tenke hatene loloos. Ami deklara katak Rúsia viola tratadu ne'e. Ami husu sira atu fila hodi kumpre totalmente ba tratadu, maibé ami mós tenke hahú prepara katak, de faktu, posibilidade tratadu ne'e sei la akontese. For the fact that this treaty may break down. Tuir planu iha fulan oin, Washington sei dada an husi akordu Intermediate Range Nuclear Force. Prezidente Xina hala'o vizita ofisiál durante loron rua ba Portugal, hodi fortalese amizade no estende kooperasaun entre nasaun rua. Hafoin partisipa iha simeira G20 iha Buenos Aires, Arjentina, Prezidente Xina Xi Jinping desloka ba Lisboa hodi lori ajenda polítika no komersiál atu diskute ho altu nivel Estadu portugés. Vizita ne'e simu direta husi Xefe Estadu portugés, Marcelo Rebelo de Sousa, iha Palácio de Belém, Lisboa. Hafoin ne'e hahú kedas enkontru formál ho altu nivel Estadu portugés, hodi diskute ajenda polítika no ekonomia. Iha enkontru ne'e Xi Jinping husu parte rua atu promove interkámbiu altu nivel, fortalese interkámbiu entre governu, órgaun lejizlativu, partidu polítiku, área lokál, organizmu naun-governamentál, no mós atu aprofunda konfiansa polítika mútua, liuhusi esforsu hodi konsolida baze polítika no amizade. Entretantu, Marcelo Rebelo de Sousa iha nia intervensaun hateten, Portugal ansiozu tebes atu aprofunda interkámbiu kooperasaun ho Xina, liuliu iha área hanesan ekonomia, komérsiu, finansa no kultura. Xina ho Portugal aproveita oportunidade ne'e atu asina memorandu entendimentu kona-ba kooperasaun Belt and Road, hodi aprofunda kooperasaun iha ámbitu BRI no atu fasilita konektividade. Iha tinan oin nasaun rua sei selebra aniversáriu estabelesimentu lasus diplomátiku ba tinan 40, ne'ebé sei sai hanesan pontu partida istórika foun hodi promove kooperasaun no loke kapítulu foun ba dezenvolvimentu relasaun entre Pekin ho Lisboa. Vizita Prezidente Xina iha Portugal tanba hetan konvite husi Prezidente Portugal Marcelo Rebelo de Sousa. Prezidente Indonézia kondena asasinatu ba traballadór konstrusaun sivíl na'in 30 resin iha provínsia Papua, ne'ebé deskonfia halo husi grupu separatista. Prezidente Indonézia Joko Widodo hato'o sentidu kondolénsia ba vítima atake mortál ne'ebé deskonfia halo husi grupu armada iha Papua. Saya atas nama rakyat, bangsa, dan negara menyampaikan rasa duka cita yang mendalam kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Dan mari kita bersama-sama mendoakan agar arwah para pahlawan pembangunan Trans Papua ini diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa. Xefe Estadu ne'e mós ordena polísia no militár hodi halo investigasaun ba asasinatu ne'e. Jokowi hateten, atake ne'e hanesan aktu bárbaru. Saya juga telah memerintahkan kepada Panglima TNI dan Kapolri untuk mengejar dan menangkap seluruh pelaku tindakan biadab tersebut. Saya tegaskan bahwa tidak ada tempat untuk kelompok-kelompok kriminal bersenjata seperti ini di tanah Papua maupun di seluruh pelosok tanah air, dan kita juga tidak akan pernah takut, dan ini malah membuat tekad kita membara untuk melanjutkan tugas besar kita membangun tanah Papua. Atualmente, obra konstrusaun ne'e paradu provizóriu hodi hein to'o situasaun seguransa la'o normál. Traballadór na'in 31 ne'ebé hetan asasinatu husi grupu kriminál ne'ebé lidera husi Egianus Kogoya akontese iha Kali Igi, Kali Aurak, Distritu Igi, Nduga, Papua. Maioria funsionáriu hirak-ne'e pertense ba empreza PT Istaka Karya. Dezde asume podér iha tinan 2014, Widodo kompromete atu komersializa dezenvolvimentu hodi loke asesu ba provínsia ne'ebé riku ba rekursu naturál, inklui projetu rodoviária Trans Papua ne'ebé liga ba área remotas iha provínsia ne'e. Israel lansa operasaun militár hodi harahun tunel ne'ebé deskonfia konstrui husi Hezbollah iha área fronteira Líbanu. Militár Israel publika imajen ne'ebé hatudu ekipamentus pezadu hahú halo operasaun iha área fronteira Líbanu, hodi halo preparasaun tátika atu espor no kansela projetu ofensiva no atake transfronteira iha área Líbanu ho Israel. Relasiona ho operasaun ne'e, Primeiru-Ministru Israel akuza Iraun mak finansia projetu konstrusaun tunel ne'e. These cross-border terror tunnels were built by Hezbollah. Túnel terrorista transfronteira hirak-ne'e konstrui husi Hezbollah, liuhusi apoiu direta no finansiamentu Iraun. To attack and murder innocent Israeli men, women, and Sira konstrui ho objetivu atu halo atake no hamate feto no labarik Israel ne'ebé inosente. Ida-ne'e nu'udar violasaun ba soberania Israel no viola rezolusaun Konsellu Seguransa ONU númeru 1701. Ida-ne'e asaun ne'ebé ita la aseita no agresaun irresponsavel. It is an unacceptable act of wanton aggression. Maske nune'e, Forsa Armada Israel hateten operasaun ne'e halo de'it iha área Israel no sei la estende ba territóriu Líbanu. Israel ho Hezbollah evita grande konflitu iha fronteira, hafoin funu ne'ebé akontese iha tinan 2006. Imigrante portugés iha Estadus Unidus selebra aniversáriu Parókia Nossa Senhora de Fátima ba dala 45 iha sidade Elizabeth. Sidadaun portugés no luso-desendentes kuaze 300 halibur malu iha sidade Elizabeth hodi komemora aniversáriu parókia portugeza ba dala 45 iha estadu Nova Jersey, parte kosta leste Estadus Unidus. Komemorasaun loron Parókia Nossa Senhora de Fátima liuhusi selebrasaun misa ne'ebé prezide husi Padre Nuno Rocha no Kardeál Joseph Tobin, ho lian portugés ne'ebé sai hanesan ábitu hodi prezerva kultura portugeza. Padre selebrante informa selebrasaun ne'e hatudu katak hanesan komunidade ne'ebé moris nakonu ho espíritu no fiar. Sim, 45 anos de muita vida espiritual, super envolvida nesta cidade. Eu acho que atualmente somos a comunidade portuguesa maior na Arquidiocese de Newark. Temos várias igrejas espalhadas pela Arquidiocese, mas acho que somos a igreja que atualmente continua a subir em números e muito ativa nesta cidade. Este ano, 2018, tivemos 50 casamentos aqui nesta igreja. O ano passado celebramos 225 batizados. A catequese aqui, temos mais de 500 crianças na catequese, temos grupo de escuteiros, escuteiras, grupo de jovens. Há muita criança, há muita vida aqui mesmo. Padre ne'e mós reafirma katak igreja hanesan meius ba imigrante atu bele kontinua prátika rituál relijiozu portugés. Entretantu, Kardeál Newark Joseph Tobin hateten, Arkidioseze husi Newark, fatin ne'ebé Parókia de Fátima eziste, tanba de selebrasaun misa domingu feita iha lian 26 no foka mós ba imigrante portugés. Os meninos aqui na paróquia de Nossa Senhora de Fátima perduram sua influência cultural de Portugal. Aqui no Arquidiocese se celebra a missa hoje, domingo, em 26 línguas. Então, somos um Torre de Babel procurando um novo Pentecostes. Dou muito a nossa vida de arquidiocese. Aqui na Elizabeth, temos uns cinco ou seis paróquias onde fala mayormente o português. Paróquias portuguesas e paróquias brasileiras. Kardeál ne'e hatutan katak influénsia kultura portugeza dura ba populasaun sira-nia moris, liuliu ba ferik, katuas no joven. Prezensa labarik nian ba atividade relijioza hanesan sinál forte no esperansa ba futuru igreja nian. Sidade Elizabeth eziste parókia kuaze neen, iha ne'ebé maioria ko'alia lian portugés, konta mós parókia brazileira. Iha tinan ne'e ema kristaun ne'ebé kaben iha parókia refere kuaze 50 resin, no iha tinan 2017, baptizadus hamutuk 225, no mós sarani barak inklui labarik no grupu eskuteiru. Tuir plataforma dadus dijitál Estadus Unidus katak, abitante ne'ebé hela iha sidade Elizabeth hamutuk 130.000 resin, inklui komunidade portugés ne'ebé atualmente hela iha sidade ne'e hamutuk 6.500. Ita kontinua notísia desportiva. UEFA anunsia sei uza teknolojia árbitru asistente vídeo iha Liga Champions. Iha inísiu semana ne'e, Komité Ezekutivu UEFA anunsia ona katak iha Fevereiru tinan 2019, sei introdús teknolojia asistente vídeo ka VAR iha Liga Champions hahú husi oitavu finál. Teknolojia ne'e mós sei uzada iha finál Liga Europa tinan 2019, finál Liga das Nações, finál Kampeonatu Europeu Sub-21. UEFA mós planeia atu halo uan utilizasaun VAR iha faze finál UEFA Euro tinan 2020, faze grupu UEFA Europa League tinan 2020-2021, no mós iha finál Liga das Nações UEFA tinan 2021. Árbitru asistente vídeo ka vídeo árbitru konsidera nu'udar asistente árbitru ne'ebé sei halo nia funsaun hodi analiza desizaun ne'ebé foti husi árbitru prinsipál, liuhusi utilizasaun imajen no vídeo ne'ebé liga ba eskutadór hodi halo komunikasaun. Luis Filipe Scolari simu oferta husi Federasaun Futeból Kolómbia hodi treina selesaun nasionál. Iha entrevista ida ho ESPN Brasil, eis-treinadór selesaun nasionál Brazil, Portugal no Chelsea hateten, nia simu ona oferta traballu nu'udar tékniku selesaun nasionál Kolómbia. Scolari ne'ebé lori klube Palmeiras lidera títulu Série A Brazil iha fulan kotuk akresenta, nia sei estuda proposta ne'ebé oferese husi Kolómbia, antes foti desizaun hodi substitui José Pekerman ne'ebé renúnsia hafoin Kolómbia eliminada husi Inglaterra iha Copa Mundiál. Scolari koñesidu iha mundu futeból, hafoin lori Brazil sai kampeaun Copa Mundiál tinan 2002 iha Japaun. Nia mós konsidera nu'udar ema ne'ebé responsavel ba derrota Brazil iha Copa Mundiál tinan 2014, hafoin lakon ba Alemaña 1 a 7. Scolari mós konsege lori Portugal hakat ba meias finais Copa Mundiál tinan 2006, no konsege konkista títulu iha Liga Xina no Uzbekistaun, maibé menus susesu ho Chelsea iha Premier League, iha ne'ebé nia lidera The Blues durante fulan ualu. Olanda no Alemaña agrupada iha klasifikasaun Kampeonatu Europeu tinan 2020, hafoin rezultadu sorteiu ne'ebé realiza iha Dublin. Rezultadu sorteiu kualifikasaun Kampeonatu Europeu realiza ona iha Dublin, Irlanda. Rezultadu ne'e hatudu selesaun nasionál Olanda, Alemaña tama iha grupu ida hodi kualifika ba Euro tinan 2020. Hafoin sorteiu ne'e, treinadór selesaun Olanda la kontente atu joga kontra Alemaña. Maibé treinadór ne'e optimista katak Olanda prontu luta hasoru Alemaña. It starts funny, eh? With Germany in the group. Ne'e la'ós fasil wainhira grupu ida ho Alemaña. Maibé ami hatene jogu husi ekipa Alemaña nian no ami prontu jogu hasoru sira. We played just against them and we know them, they know us. Ekipa hotu hakarak evita hodi joga kontra Alemaña, maski iha kompetisaun Liga das Nações UEFA, Alemaña la hatudu rezultadu di'ak. Entretantu, selesaun Alemaña iha tinan rua ikus ne'e la konsege kualifika ba Kampeonatu Europeu no Copa Mundiál. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.